Pai, apa lepo? Ada kabar rancak Lepai. Kabar baru. Yo, kawan awak ala pulang dari rantau Dari Lepai. rantau dia tu po. Si Cakra. Sakra. Sana. Kawan awak sepa main sejak ketek. Kita tempat dadang. Yo, salah pihak saka tiduran. Saya kepindiang. Yo, sakit je sanang sama dirasakan. Yo, nyo makan wa indah. Itu Pai. Kini inyo ala berubah. Berubah dia apa lepo? Dari atas sampai ke bawah. Dari ujung rambut sampai ke ujung kuku. Berubah jadi apa? Inyo lah berubah jadi orang. Jadi orang apa lepo? Jadi orang hutan, Pai. Tak lah lepo mak. Tak boleh berdarah. Duduk tawan tidur mak. Iyo, yo kawan awak. Walaupun tayonyo lepo, Ya. walaupun nyo tenang, tapi kalau kawan awak tu tenang, itu awak ikut tenang. Baraya tawa di atas, lambok tawa di bawah lepo. Kalau kini indak beretu do Lepai. Apa arti ni? Kini ala tabalia. Baraya sawah di atas, karyang gabaga tuntang sawah di bawah. Pilih batuntut. Ada ni indak terlupakan yang boleh Pai. Apa tu? Waktu kami berdua di tengah malam buta. Tengah bulan berutu hari ayun tu. Iyo, kami kerencana kami cilok ayam. Di dakek kandang. Kami rasuk juga. Iya. Terasuk kami berdua kena lunak-lunak. Apa tu lepo? Ciri ayam, Pai. Dari atas sampai ke bawah. Waden mandang apa rito, wang kini pengedar ganyo. Elo jangan masuk pinjaro. Usah lawaan nan mangalale jajola denai kini malie. Ondeh waang malaki ronyo kawan are koncolamu lelamo bana indah basuo. Lai tekana maso dulunya maso kita lah berdua-dua mencilo talu dalam sangkanyo. Wang kini lah barubah betul waang sabana gagah ala sarupo nan jopa oga. Waden mandang apa rito, wang kini pengedar ganjo. Elo jangan masuk pinjaro. Usah lawaan nan mangalale jajola denai kini malie. Waang tuwana nang kare arang dia jaurang waang mamegang Allah
gizi